Parosa, Nici Vespere, Miaui, Cina Buddhisto, Cai Parospri, la Buddhismo in Cinuio, Yen la unua e crano, Ciu, Miaui, presento vin, Cai diru io. Yes, bone, mi estas preta. Saluton, carai samideanoi. Mia nomo estas Miaohui. Miaohui estas mia budhana nomo, char mi estas bhikkhuo kaj ne plu uzas la antaŭan. Mi eklernis Esperanton, kiam mi estis juna, je 23 jaroj. Sed poste, por fariĝi monaĥo, mi devis prepari pri multaj aferoj. Do ĝuste pro tio mi rezignis la lernadon de angla lingvo, Esperanto kaj la japana lingvo. Nur antaŭ ĉirkaŭ 20 jaroj, kiam mi volis traduki iom por protekti bestojn, mi eklernis denove Esperanton kaj la anglan. Ĉifoje mi parolos iom pri ĉina budhismo. Fakte, ĉina budhismo estas tre granda temo, ĉar en Ĉinio furoras Theravada budhismo, Hana budhismo kaj ankaŭ Tibeta budhismo. Do, ĉifoje mi nur parolos pri Hana budhismo. Eble eksterlandanoj nomas Hanan budhismon Ĉina budhismo. Ni iru al la sekva paĝo, ĉu bone? Ni scias bone, ke budhismo estas instruo de la Budho al diversaj disĉiploj. Li donis diversajn instruojn laŭ iliaj kredo kaj bazo. Al iuj homoj, kiuj nur ŝatas la feliĉan vivon en la homa mondo, la Budho kutime instruis al ili, kiel eviti malbonajn kondutojn, por ĝui la homan feliĉon en la nuna vivo kaj ankaŭ en la sekvaj vivoj. Al tiuj, kiuj deziris la feliĉon de ĉielanoj, ĉar oni kutime opinias, ke la ĉielanoj estas pli feliĉaj ol niaj homaj vivoj. Do la Budho instruis al ili kiel akumuli meritojn por sukcese renaskiĝi en la ĉieloj. Fakte, ambaŭ vivi feliĉe en la mondo aŭ en la ĉielo estas la celo por multaj religioj. Sed por budhanoj tio ne estas la fina celo, sed nur la bazo. Iuj disĉiploj sciis bone, ke vivante en la homa mondo kaj la ĉiela mondo ne estas eterna feliĉo, ĉar ili devas suferi en la metempsikozo. Al tiuj, la Budho instruis al ili kiel ĉesigi ĉiujn negativajn tendencojn por atingi arahantan nirvanon. Tiu instruo estas tio de Theravada budhismo, pli precize primitiva budhismo. Iuj disĉiploj sciis bone, ke atingi nirvanon nur povas liberigi sin el la sufero. Ili ankaŭ deziras liberigi aliajn vivestarojn kaj tiel plu. Do la Budho instruis al ili kiel praktiki bodhisattvan metodon. Ĉar per bodhisattveco ili povas liberigi sin
el sufero kai same el liberi di sia in parenzo in kai amico in kai chiu in vi estajo el sufero tio estas la deveno de mahayana budhismo fakte la fundamento de iuj disciploj sed tre raraj estis tre bonaj. Ili ne nur volis sukcese atingi bodhisattvecon, ili volis plej rapide fariĝi budho, ĉar fariĝinte budho, ili povos helpi al aliaj vivestaĵoj pli bone. Do, la Budho instruis apartan metodon speciale al ili, kiel fariĝi Budho plej rapide, eĉ en la unu vivo. Jen deveno de Vajrayana budhismo, aparta budhismo, aŭ budhismo aparta al certaj disciploj. Do ni iru al la alia paĝo. Budhismo venis al Ĉinio tute en paca maniero. Tio estas malsama de iuj okcidentaj religioj, kiuj kutime disvastiĝis per milito. En la nuna tempo en Ĉinio furoras Theravada budhismo, alinome primitiva budhismo. En la malpli naciecaj regionoj de Tai kaj aliaj en provinco Yunnan kaj aliaj provincoj en la suda parto. Hana budhismo en la ĉefa regiono de Hana nacieco kaj tibeta budhismo ĉefe en Tibeto kaj Mongolio. En la nuna tempo, en Hana regiono ankaŭ estas multaj praktikantoj de Theravada budhismo kaj Tibeta budhismo. Theravada budhismo apartenas al Hinayana budhismo, sed en la nuna tempo, multaj budhanoj opinias, ke Hinayana ne estas bona vorto. Do ĝuste pro tio, budhanoj kutime evitas uzi ĝin. Oni preferas uzi primitiva budhismo aŭ teravada budhismo, kvankam teravado estas nur skolo de primitiva budhismo. Ĉina budhismo aŭ pli precize Hana budhismo kaj Tibeta budhismo apartenas al Mahayana budhismo. Ĉar ilia celo estas fariĝi bodhisattvo kaj budho. Dum la celo de Theravada budhismo estas fariĝi arahanto. Ili ne havas koncepton pri bodhisattvoj kaj budhoj. Ili opinias, ke eĉ Shakyamunio ne estas budho. Li nur estas granda arahanto. En la antikveco, en Hana regiono ankaŭ enkondukiĝis Vajrayana budhismo, sed poste la registaro ĉesigis ĝin. Do en la nuna tempo Vajrayana budhismo nur estas en Tibeta budhismo. Mahayana budhismo kaj Vajrayana budhismo havas la saman celon. Do Vajrayana budhismo estas ankaŭ Mahayana budhismo. Do ni iru al la sekva, ĉu bone? Fakte en la antikveco Ĉinio kaj Hindio estis same civilizacie disvolviĝintaj landoj. En ambaŭ landoj prosperis diversaj pensoj kaj filozofioj. En la sama jarcento vivis tri granduloj:
Siddhartha Gautama in Hindiyo. Li estis Buddha Shakyamuniyo. En Ĉinio vivis Laozio kaj Konfuceo. La disĉiploj de Laozio kreis Taoismo laŭ la verkoj de Laozio. Kaj la disĉiploj de Konfuceo kreis konfuceismo laŭ la verkoj de Konfuceo. Fakte, la pensoj kaj filozofioj de Konfucio estiĝis tre antaŭe, kaj nur Konfucio ordigis la pensojn kaj filozofiojn en verkojn. Do ĝuste pro tio oni nomis la penson konfuceismo. Antaŭ enkondukiĝo de budhismo, konfuceismo kaj taoismo estas du tre grandaj religioj en Ĉinio, kaj ili ankaŭ influis la ĉinan kulturon. Kaj post la enkondukiĝo de budhismo, budhismo ankaŭ fariĝis parto de ĉina kulturo. En la sutro Avatamsaka, la Budho diris al siaj disĉiploj pri la estonta enkondukiĝo de budhismo en Ĉinio. Li diris tre detale, kiel budhismo enkondukiĝos en Ĉinio kaj kiel ĝi prosperiĝos en kiuj regionoj. Kaj li ankaŭ diris, ke kiu bodhisattvo instruos en kiu regiono de Ĉinio. Kaj krom Shakyamunio, ankaŭ ĉinaj antikvuloj antaŭ diris pri tio. Kiam Shakyamunio naskiĝis, okazis eksterordinara afero en Ĉinio. La tiama reĝo demandis al siaj subuloj: kio okazis? Iu subulo diris: en la okcidento naskiĝis sanktulo, kaj post 1000 jaroj lia instruo venos al nia lando. La reĝo tre ĝojis kaj ordonis, ke oni gravuru la antaŭdiron en steleon kaj enterigi la steleon antaŭ la ĉielan templon. Post forpaso aŭ nirvaniĝo de la Budho same okazis eksterordinara natura fenomeno en Ĉinio. La alia reĝo demandis, kio okazis. Iu subulo raportis: forpasis la okcidenta sanktulo, kaj lia instruo venos al nia lando. La reĝo demandis: mi estas jam maljuna, ĉu mi povas vivi ĝis la instruo de la sanktulo? La subulo respondis: ne. Ĝi venos ankoraŭ post sufiĉe longa tempo. La reĝo suspiris kaj post nelonge forpasis. Do ni iru al alia, ĉu bone? Oni oficiale opinias, ke budhismo venis al Ĉinio en la komenco de la nova jarmilo. Sed fakte, antaŭ tio, budhismo provis eniri Ĉinion, sed ne sukcesis. Ĉar tiam en Hindio aperis granda reĝo,
li unuigis tutan Hindion, kai poste convertigis al buddhismo, kai faregis pia buddhando. Ecde tiam, li shangis sian naturam, kai oni opinis, che li shangigis de plei cruela regio alla plei boncora. Li energio plene practicis cae disvastigis buddhismo. Do buddhismo iris de Hindio al aliai regionoi pro lia propagando cae disvastigato. Liai gefiloi fariĝis gemonaĥoj kaj poste enkondukis budhismon en Srilankao. En la sama tempo, en Ĉinio ankaŭ aperis granda imperiestro Qin Shi Huang, kiu per milito unuigis tutan Ĉinion kaj fariĝis la unua imperiestro. Ĝuste tiam, la budhisma misio de Hindio atingis Ĉinion, sed la imperiestro katenis ilin en malliberejo, ĉar tiam ankaŭ li estis malfacila. Por regi la nove unuigitan Ĉinion, li devis energi Tio plene submeti la kontraŭajn tendencojn. Do pro tio li ne permesis, ke budhismo eniru Ĉinion. Li eskortis la mision de budhismo el Ĉinio. Budhismo oficiale venis en Ĉinion en la jaro 67. Kiam regis imperiestro Ming Di en dinastio Han. Iutage, la imperiestro faris strangan sonĝon. Li sonĝis, ke ora homo kun lumringo flugadis ĉirkaŭ la palaco. Vekiĝinte, li alvenigis siajn korteganojn kaj rakontis pri la sonĝo. Li demandis, kion tio aludas. Jusupolo raportis: laŭ la noto antikva, en la okcidento estis sanktulo. Lia instruo iros en nian landon. Nun ĝuste estas la tempo. La reĝo tre ĝojis kaj tuj sendis dek ok subulojn iri orienten por bonvenigi la instruon. La senditoi renkontis du monaĥojn venantaj de Hindio kun budhaj bildoj kaj sutroj. La senditoi tuj bonvenigis ilin al Ĉinio. La imperiestro konstruigis monaĥejon en urbo Luoyang por la hindiaj monaĥoj, ĉar la budhaj sutroj kaj bildoj estis alportitaj per blanka ĉevalo, do li nomis la monaĥejon Blanka Ĉevalo. Tiu monaĥejo ankoraŭ estas vidindejo en Ĉinio nun. Bone, ni iru al lia paĝo. La du hindiaj monaĥoj nomiĝis Kaŝapa-Matanga kaj Koparana. Ili estis eminentaj monaĥoj en Hindio.
Atingente chinion, ili unue elernis la china lingvon, kai tradukis la alportita insutroin en la china. Fakte, ili alportis multe da sutroi, sed en la nuna tempo, nur restas unu el ili. Kai en la bildoj vi povas vidi bindita libro. Tio estas la ununura sutro postlasita. Kaj post la tradukado de sutroj okazis akcidento inter taoistoj kaj ambaŭ monaĥoj. Bone, do iru al la alia. Yes. Ni parolas pri la unua debato inter Yes. taoistoj kaj budhismo. Yes. Mi Kiel honoraj gastoj, la reĝo tre favoris ilin. Do tio vekis envion de taoistoj. Ĉar tiam taoismo estis la plej granda religio en Ĉinio, kaj en Ĉinio estis multaj praktikantoj de taoismo, do taoistoj. Du el la ĉefaj taoistoj konvenigis multaj eminentaj disĉiploj, kaj ili sendis petiĉon al la reĝo, ke la reĝo forpelu la hindiaj monaĥoj. Do ĝuste pro tio la imperiestro okazigis publikan debaton inter taoistoj kaj monaĥoj. Certe, en tiu tempo la nuraj monaĥoj estas la du el Hindio. Unue, ili debatis per apartaj teorioj, sed taoistoj malvenkis. Do ili starigis alian postulon, ke ili konkurencu per supera naturo. Fakte, taoistoj tre atentas pri supera naturo, sed budhanoj ne. Ili opiniis, ke kvankam ili malvenkis teorie, sed certe ili sukcesos per siaj supernaturoj. Ili interkonsentis, ke oni forbruligu en ĉiujn sutrojn. Se la sutroj de iu forbruliĝos, tiu malsukcesos. Do unue, taoistoj ĵetis la taoistajn sutrojn en fajron, kaj ili tuj cendriĝis. Kaj post kiam oni metis la budhismajn sutrojn en la fajron, ĝi neniam povis bruliĝi. Do ĝuste pro tio, unu el la hindiaj monaĥoj parolis pri budhismo kaj parolante li mem leviĝis en la aeron. Do budhismo tute sukcesis kaj taoistoj agnoskis sian malvenkon. Tio donis granda bato al iu el la ĉefo taoisto, kaj li tuj mortis pro kolerego. Pli ol 600 el liaj disĉiploj tuj konvertiĝis al budhismo kaj fariĝis budhismaj monaĥoj. Fakte, en antikva Ĉinio, la plej fruaj monaĥoj
Estis convertita in taoistoi. En tiu foio, iui signorinoi cae servantinoi en la cortego ancau desiris practici buddhismo, do ili ancau monahinigis. Lau noto, tiu foie, monahinigis pli ol 300 virinoi ella imperiestra haremo. Tio estas la unuai monahoi cae monahinoi de buddhismo en Cinio. En la tempo sequa, ocasis quin grandai debatoi, cae ciu foie, Taoistoi malvenkis kai ili cedis siajn temploin al buddhismo kai ili mem fariĝis budhanoj kai eĉ budhismaj monaĥoj. Do Montaro Teŝan, la fama budhisma regiono, fakte antaŭe estis ne de budhismo sed de taoistoj. Fakte ĝi estis tre fama loko por taoistoj, sed pro malvenko de la unua debato, la taoistoj cedis la montaron al budhismo. Fakte, iuj obstinaj taoistoj ne volis agnoski sian malvenkon. Ili trovis alian metodon por kontraŭstari budhismo, ĉar ilia teorio ne estis forta, do ili ŝtele adaptis budhismajn verkojn kai aliformigis ilin en siaj verkoj. Do pro la konflikto inter budhismo kaj taoismo, taoistaj verkoj kaj sutroj pli kaj pli multiĝis, ĉar antaŭaj monaĥoj estis antaŭe taoistoj, do ili kutimiĝis pri taoistaj ceremonioj kaj donis budhisma enhavon al la ceremonioj kaj aliformigis la antaŭajn ceremonioj en la budhismaj ceremonioj. Tiuj ceremonioj ankoraŭ daŭras nun. Kaj en la antaŭa tempo de enkondukiĝo de budhismo en Ĉinio, la imperiestro tute ne permesis, ke ĉinoj kredu je budhismo, ĉar li opiniis, ke budhismo estis eksterlanda religio, kaj nur eksterlandanoj rajtas kredi je ĝi. Krom tio, ke tiam multaj taoistoj konvertiĝis al budhismo kaj fariĝis budhismaj monaĥoj. Kaj iom poste pli kaj pli da homoj en la kortegano eklernis kaj kredis je budhismo. Do la lernado kaj kredo je budhismo pli vastiĝis kaj iris al ordinaraj homoj. Do ĝuste pro tio, iom post iom aperis veraj ĉinaj monaĥoj de budhismo. Unue,
Chiu ye trato kistoi de bodhis mai verkoi ek estis exterra landanoi. Ili kutime vizitis Cinion, comportante sutroin de bodhismo e la proximae regionoi. Kai ankaŭ rekte de Hindio. Sed poste ĉinaj budhanoj kaj precipe ĉinaj monaĥoj trovis, ke la sutroj ne estas kompletaj. Do ili mem ekiris al Hindio aŭ proksimaj regionoj por kolekti budhismajn sutrojn. Do poste aperis multaj famaj pilgrimantoj de budhismo. Ili revenis al Ĉinio comportante budhismajn sutrojn kaj poste multaj ĉinoj mem pilgrimis en proksimajn landojn de budhismo kaj eĉ en Hindio. Reveninte kun kolektitaj sutroj, ili mem tradukis la sutrojn en la ĉina lingvon. Iuj ricevis helpon de la imperiestro dum la tradukado, kaj ili fondis specialan tradukejon. El la eminentaj pilgrimantoj estis majstroj Fa Xian, Xuanzang, kai Yijing. La tre tradukistoj kaj grandaj majstroj notis sian vojaĝon detale, kaj tiuj notoj fariĝis gravaj dokumentoj por esplori la antikvajn historion kaj kulturon de Hindio kaj aliaj landoj okcidente de Ĉinio. Ĉar Hindioj kaj ĉinoj havas malsimilajn kutimojn. Ĉinoj ŝatas noti la historion, dum Hindioj ne. Hindioj nur memoris la okazaĵon, sed ili ne zorgis pri la tempo de la okazaĵo. Eĉ ĝis nun en la sutro ofte estas iam okazis io. Sed oni ne tute scias, kiam estas ilia iam. Do poste, kiam budhismo reviviĝos en Hindio, ili ne povis trovi la proprajn notojn. Do oni nur povis trovi la restadejoj de budhismo laŭ la notoj de majstro Fa Xian, Xuanzang kaj Yijing. Do ĝuste pro tio, do iliaj notoj fariĝis gravaj dokumentoj por esplori la antikvajn historion kaj kulturon de Hindio kaj aliaj landoj okcidente de Ĉinio. Do ni iru al alia paĝo. En tempo de Orienta Ĉin, budhismo transiris de la stato de enkondukiĝo al disvolviĝo. Tiam aperis granda majstro de budhismo. Li lernis de Hindia granda majstro, kaj poste li verkis kaj predikis pri budhismo. Li ne sciis la sanskriton.
Sed li invitis multae exterlandae monahoi, kai fondis la unuan tradukejon de budhismaj verkoj. Li havis multajn disĉiplojn en la tuta lando, kaj li kuraĝigis siajn lernantojn lernis la sanskriton por partopreni en la tradukado. Kvankam en tiu tempo la sutroj pri budhismaj reguloj ankoraŭ ne estis en Ĉinio. Do, li mem ordigis la reguloj por monaĥoj laŭ la kolektitaj sutroj. Kaj post lia morto, alia eksterlanda monaĥo venis al Ĉinio, iris en lian prezidintan tradukejon kaj daŭrigis la predadon de la tradukejo, kaj ankaŭ li faris grandan kontribuon. Kaj poste Majstro Yijin revenis al Ĉinio kun kolektitaj libroj, kaj ili ankaŭ fondis tradukejojn per helpo de la imperiestroj. Do, tri el ili estis rigarditaj kiel pioniroj de ĉina tradukado. Fakte, ĉina tradukado komenciĝis de tradukado de budhismaj verkoj. Do, ni iru al alia paĝo. Kaj en tiu tempo, budhismo kaj budhismaj verkoj estis vaste bonvenaj, kaj ilin lernis ne nur budhanoj, sed ankaŭ kleruloj. Tio estas la favora temo por interbabilado. Do, oni ege bezonis budhismaj sutrojn, sed en tiu tempo oni povis fari nenion alian ol mane kopii la sutrojn. Sed vi scias, ke ĉinoj skribas per pediko, kaj la skribado ne estas facila afero. Ĝuste pro tio, por la kontentigi la bezonon de budhismaj sutroj, oni inventis la arton de libra presado. Kaj poste oni opiniis, ke tio estas unu el la kvar grandaj inventoj en antikva Ĉinio. Do, ni iru al la sekva. La budhismo iris en la stadion de disvastiĝo. Tiam aperis reĝo, imperiestro tre granda kaj tre fama. Li kredis je budhismo. Kaj kvankam li estis reĝo, li observis ĉiujn budhismajn regulojn kaj precipe ŝatas la lernadon kaj praktikadon de Mahajana budhismo. Laŭ Mahajana budhismo, ĉiuj vivestaĵoj havas naturon de budheco kaj povas fariĝi budho. Iam, do, li klopode disvastigis Mahajanan budhismon kaj mem instruis budhisman teorion al siaj subuloj, kaj li proponis, ke ĉinaj budhanoj devas esti vegetaristoj. Fakte, en la frua tempo, lia propono ne estis
ten dieta de chiwi monahoi. Oni ogazigis granda indis kutoin pretio. Kai poste convincigis che lia propono estas bona kai trafa. Do, cinai monahoi farigis vegetaranoi ecde tiam. Kai multai laikai budhanoi ancau estas vegetaranoi, kai ecce se ili ne povas teni vegetaranecon, ili laueble evitis mortigon dum aĉeto de viando. Do ni iru al alia paĝo, ĉu bone? Budhismo eniris ne nur en Ĉinion, sed ankaŭ en la ĉinan kulturon. Pro enkondukiĝo kaj disvolviĝo de budhismo estis pli da enhavo en ĉinaj kulturoj, literaturoj, artoj kaj tiel plu. Do aperis multaj budhismaj pentraĵoj, budhismaj gravuraĵoj, konstruaĵoj, verkoj, muzikoj, dancoj kaj teatraĵoj. Kiam mi estis juna, oni praktikis politikon malpermesi kredon, kaj mia maljuna avino ofte rakontis al mi pri budhismo, pri budhismaj verkoj kaj tiel plu. Mi demandis, vi ne konas vorton, kaj kiel vi scias tiel multe pri budhismo? Ŝi respondis, mi vidis tion de teatraĵoj. Do, pro tio, budhismo fariĝis parto de ĉina kulturo. Ne nur de kleruloj, sed ankaŭ de ordinaraj popoloj. En la nuna tempo, en monaĥejoj ankaŭ aplikiĝas budhismaj kantoj kaj budhismaj ceremonioj. En la historio de ĉina budhismo en Ĉinio estis diversai buddhismai scoloi. Sed en la nuna tempo, la plei furorai scoloi estas scolo de reguloi de Zen buddhismo kai Puralanda buddhismo. Do, ni iru al alia paĝo, ĉu bone? En Ĉinio ankaŭ enkondukiĝis Vajrayana skolo. Tiam tre grandaj majstroj de tiu skolo venis al Ĉinio sinsekve kunportante multajn sutrojn de tiu skolo. Ili tradukis la sutrojn en la ĉina lingvon kai ankaŭ okazigis ceremonioj por transdonado de Dharmo. Do en Ĉinio aperis multaj praktikantoj de tiu skolo, sed poste la tiama imperiestro bremsis tiun skolo, sed felice antaŭ la ĉesiĝo de la skolo, tiu skolo enkondukiĝis en Japanio kaj poste de Japanio al Taiwan. En la nuna tempo, multaj budhanoj de Ĉinio lernis la skolon pere de Taiwan kaj Japanio. Fakte tiu skolo ankaŭ cirkuliĝas ĝis la nuna tempo, sed oni ne instruas ĝin publike. Kaj en la historio, budhismo disvolviĝis ne facile. Ĝi ricevis kvar detruiĝojn, faritaj
De tiama y rejo y subtenantai y taoísmo. Do kiam ocasis la problemo. La rejo perforte ordonis que ciui monahoi laikiju, cae tielpulu. Kamankam en tiu tempo, Budhano i vivis tute laŭ la tradicia metodo. Sed iuj obstinaj monaĥoj forkuris kaj sin kaŝis en profundaj montaroj. Do ili devis labori por teni sian vivon. Do en ĉina budhismo monaĥoj laboras. Tio estas ekster la supozo de aliaj praktikantoj, kaj ili opinias, ke monaĥoj ne rajtas labori. Ili ŝanĝis la budhisman regulon. Do ni iru al alia paĝo. En ĉina budhismo, aŭ pli precize en hana budhismo, estis ofte videblaj figuroj en la monaĥejoj, bodhisatvoj kaj protektantoj. Iuj statuoj de bodhisatvoj estis anstataŭigitaj de ĉinoj, ĉar tiuj bodhisattvoj renaskiĝis en Ĉinio, propagandis kaj praktikis budhismon, kaj nur antaŭ siaj forpasoj ili konfesis per versio, ke ili estas iu bodhisattvo. Do ĝuste pro tio, ĉinoj ŝanĝis la formojn en la ĉinan figuron. Vi povas vidi la plej lastan statuon. Fakte li estis tipa ĉino. Li ne havis rilaton kun budhismo dum li vivis. Kaj post la morto li ne povis subigi sian koleron, mortigita de iu alia. Lia animo flugadis ĉie, kriante: "Redonu la kapon al mi!" Ĝuste tiam li renkontis eminenta monaĥo, kaj la monaĥo demandis lin: "Dum milito, sennombraj homoj estis mortigitaj de vi, kaj nur unu vivon de vi estis prenita de iu alia. Do pensu, kiu devus doni la vivon al tiel multaj mortintoj de vi?" Tio iluminis lin, kaj li fariĝis budhano, kaj poste li fariĝis praktikanto, protektanto de budhismo. Do ĝuste pro tio, lia statuo estis en la monaĥejoj de budhismo, fakte ankaŭ de taoismo kaj de la populara kredo. Do ni iru al alia paĝo. Nun la tempo pasis tro multe, kaj mi ne povos daŭrigi tro longe. Fakte en tiu paĝo mi parolas pri la strukturo de ĉina monaĥejo de budhismo. Fakte, antaŭ la monaĥejo estas speciala halo. Oni nomas ĝin porta halo. En la porta halo estas kelkaj statuoj. La plej antaŭa estas bodhisattvo Maitrejo, la dika bonzo kun granda stomako. Fakte li estis enkarniĝinta,
Bodhisattva Maitreya. Kai postelis staris alia bodhisattva. Kai circa ili estis kvar cielai generaloi. Trapasinte la portan halon, vi povas rekte iri en la korton. Se vi iras antaŭe, estas la ĉefa halo de budhoj. En ne tre granda halo kutime nur estas statuo de Shakyamunio, sed en grandaj haloj kutime estas tri budhoj: Amitabo, budho en la okcidenta korelanto, kaj medicina budho, budho en la okcidenta korelanto. Ambaŭ flanke de la porta halo kutime estas duetaĝa konstruaĵo por tamburego kaj sonorilego. Fakte tio estas la strukturo de ĉina budhisma monaĥejo. Fakte en aliaj partoj de la monaĥejo certe estas diversaj haloj por diversaj budhoj kaj bodhisattvoj. Kaj pri tio mi ne povos paroli plue, ĉar la tempo ne estas multa. Do ni iru al alia paĝo. Do nun mi parolas pri trajno de budhana budhismo. Unue mi parolo pri reguloj. Ĉinaj monaĥoj kaj ankaŭ laikaj budhanoj observas ne nur reguloj de Theravada budhismo, sed ankaŭ de Mahayanaj reguloj. En Theravada budhismo, laikai budhanoi nur observis reguloi por laikoi, kai monahoi observas la reguloi por monahoi, sed en Cina budhismo ambau monahoi kai laikai budhanoi observis ankau bodhisattvaien reguloi. Kai la praktikantoj de Vajrayana budhismo observas la regulojn de laikaj budhanoj, monaĥoj, bodhisattvaj kaj ankaŭ Vajrayanaj. Do ni iru al alia. Do ni iom parolos pri malsimileco de la vivmaniero. Laŭ tradicio de Theravada budhismo, monaĥoj ne laboras, ĉar ili opinias, ke laboro por vivteni sin mem estas kulpo. Sed en la malluma tempo aŭ malfacila tempo, la monaĥoj devis sin kaŝi en profunda montaro, kaj neniu donis al ili manĝaĵon. Ili devis perlabori sian vivon. Do ĝuste pro tio, laboro jam fariĝis kutimo aŭ alia metodo de budhisma praktikado. Dum la laboro, ili nur atentas sian konsenton al la laborato, kaj tio estas alia metodo de praktikado de zeno. Ĉar ĉinaj budhanoj laboras por terkulturi, kaj ili kutime vivas en la monaĥejo, kaj sen aliaj aferoj ili ne
el iras el monaĥejo, do ili laboras, praktikas budhismon kaj ankaŭ manĝas en la monaĥejo. Fakte tio ankaŭ estas trajto de ĉina budhismo, ĉar ĉinaj monaĥoj estas vegetaranoj. Do, manĝante la manĝaron preparitan de la monaĥejo, ili povis reteni la kutimon de vegetarismo. En Hindio kaj aliaj proksimaj landoj de budhismo, monaĥoj kutime eliris por peti manĝaĵon. Do, kion manĝaĵon oni donis al ili? Kion ili manĝas? Ĉu la manĝaĵo estas vegetarana aŭ ne? Do, pro tio, ĉinaj monaĥoj retenis la kutimon de vegetaranismo. Do, ni iru al alia paĝo. La ĉinaj monaĥoj ankaŭ ne manĝas ovojn, ĉar en la ovoj kutime estas vivo. Krom viando kaj ovo, oni ankaŭ ne manĝas kvin fi-odoraj legomoj laŭ la regulo de budhismo. Do, ni iru al la alia. Jes, pri kostumo. Estas kutimo, ke budhismaj monaĥoj en Hindio kaj proksimaj landoj iri nude piede aŭ portante sandalojn, kaj dum ceremonioj ili devis nudigi sian dekstran ŝultron. Fakte, laŭ tradiciaj ĉinoj, tio ne estas ĝentila kutimo. Do, por solvi la problemo, ĉinaj monaĥoj ŝanĝis la kostumon. Ili kutime havas robon. Fakte, tiu robo estas ordinara kutimo en dinastio Tang de antikva Ĉinio. Sed ili devis observi la regulon de budhismo nudigi sian dekstran ŝultron. Do, ili speciale desegnis la kaŝajon, la eksteran robon, en la stilo de budhismo. Vi povas vidi la monaĥon en ruĝa kaj flava. La ekstera kostumo imitis al budhisma kostumo, kaj la flava havis la stilon de ĉinaj kostumoj. Do, ni iru al alia paĝo. Ni scias bone, ke dum la aktivado de revolucia kulturo, ĉiuj religioj estis detruitaj, kaj post tio, laŭ propono de tiama prezidento Mao Zedong, ĉiuj religioj reviviĝis. Por subteni la budhismon, la registaro investis kaj eldonis la kompleton da budhismaj verkoj, Tripitako. Unue ili eldonis la ĉinan Tripitakon en hana lingvo, kaj poste ili ankaŭ eldonis la tibetan Tripitakon en la tibeta lingvo kaj mongola lingvo. Fakte la eldonado de tibet kaj mongola lingva Tripitako estas
ne facila laboro. Por tio ilis speciale elfaris specialan programaron por compili tibetain kai mongolain lingvoin. Do ni iru al alia pagio. Pro la helpo de la nova religia politico, ciuje religioi prosperigis en Cinio, cae same buddhismo ancau prosperigis. En la nuna tempo, la registritai bikushoi cae bikushuinoi atingis la nombron de 200.000. Fakte, la ne registritai monahoi estas eble pli multai. Kai en Cinio ancau trovigis pli ol 34.000 buddhismai monaheioi. Kai ancau trovigis pli ol 40 buddhismai collegioi. Do mi povas diri, che buddhismo estas prospera en Cinio en la nuna tempo. Do ni finu la prelegadon, eble tio estas la lasta paĝo, ĉu? Oh, yes. Yes. Dankon. Mi devas danki vin Ne. pro via aŭskultado kaj mi rabis tro longa tempon de vi.